Ke a tamisha ke lotšha batho ka moka. Ke re le mamohlao re sa na le thuto, le mamohlao re sa tlo topa-topa. Re na le diema, e le gore ke mmolelo wa go kgala, wa go lemoša, wa go eletša. Ye ke thutwana ya rena ya mathomo ya diema. E ra re go tla go tloga mo, aowa, se a swampelebele. A re di bone ka go slide sa number 2. Ka mokgwa ke di tlhophilego ka gona, ke di tlhophile ka tsela e. Ke dirile tafola. Re na le ka go tafola ya mathomo ke seema, tafola ya bobedi ke pheleletšo ya seema, ka go tafola ya boraro ke tlhalošo. Ke gore re na le tafola e tee ya dikamora tše tharo. Ka go kamora ya mathomo re na le seema, kamora ya bobedi šiwe ke pheleletšo ya seema, kamora ya boraro ke ya mafelelo, ke mokare ya tlhaloša, ke tlhalošo ya seema. A re bone sa mathomo, ya re go diega ga tšhwene. Wa ekwa ke file seema fela ga se na feleletšo. Ka go kamora ya bobedi ke gona mo re hwetša pheleletšo ya sona. A re bona, ke a ithoma jwale ke e bala gabotse ka re nako e a ke re be ke le ka go tlhaloša seo se bego mo mohlomongwe e ka ba o sa se go gakantšha. E re go diega ga tšhwene ke go gadima nthago. Ke seema se se bolela ka eng? Ga ba re go diega ga tšhwene ke go gadima nthago, bano ba šupa gore ge e le gore o rata go dira mešongwana ye mengwe ya gagwe, fela wa no dika o fela o e ba le dikgopolo tše dintšhi, a ke ka nnete o tšwele pele o dira seo e bo le ka gore wa se phetha. Ke gona ba tla re gona ba re wa mmona šwile o a diega, ke gona go diega ga tšhwene. Tšhwene ke moka a ke re gape go tšhwene ge e ba e tshwere mabele, e ba e fula mabele mo tšhemong mo, e ba re ya tšea ya bjaka mo lekgwafeng, ya tia ya bjaka mo lekgwafeng. Ke moka ge e tšea le lengwe e bjaka mo lekgwafeng, ke moka lela le wela fase, ke moka e bjaka mo lekgwafeng le, ke moka lela le wela fase. Wa e bona kore tla ba ya tšea tšhemo ka moka fela ya tla ya tšwa ka mo tšhemong e tshwere mafela e le a mabedi, go gadima morago, a ke o fetše seo o nyaka go se phetha. A re bone number 2, mpšapedi ga di šiwe ke sebata. Ka nnete tla šiwa jwang ke sebata e le gore di a thušana? A kere ge tee tla re tla ka mo, e nngwe ya tla ka mo, šitšile di tla gatlhana, di tla e swaraga nako ya pele. A re bone tlhalošo ya seema, ya re batho ge ba le mmogo ba fenya dilo ka moka, e bolela ka go swarišana. Mpšapedi ga di šiwe ke sebata. Ya boraro, dinaka tša go rwešwa ga di kgomarelwe tlhogo. Dinaka tša go rwešwa ga di kgomarele tlhogo, di ka se dule tlhogong, e se tša tlhogo yeuwe. A re bone tlhalošo, tlhalošo ya re dilo ka moka di na le beng, di ka se dule dinaka tše tša kgomo mo godimo ga tlhogo ya kolobe. A re bone seema sa bone, ya re ngaka tša šika mmogo, ngaka tša šika mmogo di fetogelana mapogo.
ngaka tša šika mmogo di fetogelana maporo. Goreng di tla fetogelana maporo? A reetse. A re kwa tlhalošo. Tlhalošo ya re batho ba go swana ka mahlale, batho ba go swana ka dikgopolo, kudu-kudu a re batho ba e le gore ka moka ba rata ba na le bo etapele, ba ka seke ba nyaka gore ba šike mmogo. O mongwe o tla gogela ko, o mongwe o tla gogela ko. Ya ba ka šika mmogo o mongwe o tla letama, o mongwe o tla re o iša kae o mongwe. Ke ka fao ba tla rego di fetogelana maporo, di tla jana di tla jana. Sa botlhano re na le se ya re e maswi ga e itswale, e maswi ga e itswale. A re kwa tlhalošo. Motho wa mediro ye mebotse, motho wa mediro ye mebotse, bana ba gage gantši a ke ba swana le yena. Motho wa mediro ye mebotse, bana ba gage a ke ba swana le yena. E maswi, kgomo e maswi ga e itswale. A ke e gomele, ke re ge re tla ba re tlo swara thutwana ya bobedi, ya ba ka moka re loaditšwe dikgopolo. Ke a leboga, ke re tšwelang pele, a re tšweleng pele. Ke a kgopela ke bile ke a leboga, ke re tšwelang pele re le gona mo phapošing. A ge